diri untuk bersabar. Baik, perenggan yang pertama, di tahap redha seorang Muslim akan merasakan ketenangan yang luar biasa dalam jiwanya sehingga apa sahaja ujian yang mendatang dirasakan sebagai satu kebahagiaan. Baik, tahap sabar yang pertama adalah redha. Redha ni apa? Redha ini adalah menerima dengan rasa yang tenang. Menerima dengan rasa yang tenang tanpa ada rasa sikit pun kecewa. Redha maksud dia adalah menerima dengan rasa yang tenang tanpa ada rasa kecewa dan tertekan dengan apa pun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebenar-benar sabar. Sabar itu sampai satu tahap kita dah redha. Bermaksud kita memang terima sahaja apa yang Allah beri. Tapi ingat, redha ini berbeza dengan pasrah. Ingat ya, redha berbeza dengan pasrah. Tadi saya sebutkan, redha ini bermaksud kita terima sahaja apa yang Allah nak beri. Kita tak marah pun dekat Allah. Kita tak kecewa sikit pun dengan Allah. Kita tak persoalkan apa-apa pun dengan Allah. Sebab apa? Sebab kita redha. Tapi ingat, redha ini beza dengan pasrah. Kalau saya sebut pasrah bermaksud pun sama. Kita terima je apa yang Allah nak bagi. Kita terima je apa yang Allah nak beri. Kita tak kecewa pun dengan Allah. Kita tak marah pun dengan Allah. Bermaksud kita pasrah. Bezanya dengan redha adalah redha ini adalah keikhlasan. Redha itu ikhlas. Redha itu ikhlas. Pasrah itu menyerah. Kalau maksudnya redha bermaksud kita mengikhlaskan diri kita untuk Allah Subhanahu wa taala. Kita mengikhlaskan apa pun yang Allah beri pada kita, apa pun kesenangan, kita ikhlaskan pada Allah supaya bila mana satu hari Allah tarik kesenangan tersebut pun kita redha. Katakanlah kita ni Allah uji dengan kesusahan. Maka kita ikhlaskan dengan kesusahan tersebut. Kita ikhlas dengan kesusahan tersebut. Untuk apa? Untuk satu hari nanti katakan Allah tarik kesusahan, Allah beri kesenangan. Tapi kalau kita ikhlas, maksud dia kita masih ingat Allah. Kita tak lupa Allah. Katakanlah waktu kita susah, punyalah banyak kita ibadat kepada Allah. Waktu kita susah, punyalah banyak kita berdoa ni pada Allah. Waktu susah banyak kita minta tolong Allah. Sikit-sikit doa, sikit-sikit doa. Waktu susah. Tapi tiba-tiba Allah uji pula. Allah tarik kesusahan, Allah beri kesenangan. Tiba-tiba na'udzubillah kita lupa terus Allah. Terus lupa Allah, tak doa langsung. Waktu susah dulu sikit-sikit doa. Waktu senang tak doa langsung. Terus tak ingat Allah, maka itulah ujian bagi sebuah keikhlasan. Sebab itulah perlunya redha. Kerana apa? Kerana redha ini adalah keikhlasan. Redha itu adalah ikhlas. Macam mana yang Allah sebut dalam Al-Quran dalam surah Ar-Ra'd ayat 11. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah ini tidak akan mengubah satu kaum melainkan kaum tersebut mengubah sendiri. Maksud dia, sesungguhnya Allah ini Allah ini tak mengubah kita pun. Kita yang ubah diri kita sendiri. Katakanlah kita tak terima dengan apa ujian yang Allah beri. Kita tak terima. Katakan contoh ya, Allah uji dengan kesusahan. Allah uji kita dengan kemiskinan contoh. Paling mudah. Allah uji kita miskin. Tapi kita ni redha. Kita redha dengan apa ujian yang Allah beri. Kita redha Allah beri kita miskin. Redha kita itu, kita doa sahaja tak ada usaha. Doa sahaja, ya Allah berilah kelapangan rezeki kepada aku. Ya Allah berilah kelapangan rezeki kepada aku. Ya Allah berilah aku kaya contoh dia. Jadikanlah aku kaya. Tapi kita hanya doa, tak ada usaha, itu bukan redha. Itu pasrah. Tapi kalaulah kita doa, tambah juga dengan usaha, maka itulah baru namanya redha. Redha ini bermaksud sesuatu yang mengubah sesuatu yang lain. Contoh dia, kalau kita rasa tak suka dengan keadaan kita yang sekarang, ubah menjadi yang lain. Itulah redha. Berbeza dengan pasrah. Pasrah ini bila mana kita tak suka tapi sebabkan kita rasa nak pasrah je.
Maka biarlah. Katakanlah kita tak suka tak ada duit, contoh ya. Kita tak suka tak ada duit, tapi kita rasa tak nak usaha. Maka itu namanya pasrah. Berbeza dengan kita tak suka tak ada duit, tapi kita usaha untuk nak ada duit sikit. Maka itu baru namanya redha. Bermaksud kita tak ada pun kecewa dengan Allah. Kita tak marah pun Allah dengan ujian. Allah beri kita sakit, terus kita rasa Alhamdulillah. Terus kita ucap Alhamdulillah. Berbeza dengan mungkin ada manusia yang lain, Allah beri ujian sakit, terus dia kata kenapalah aku hidup. Contoh ya. Sakit kronik contoh dia, sakit yang teruk. Maka dia pun persoalkan Allah, kenapalah aku hidup? Dah kalau sakit macam ni baik mati je, na'udzubillah. Dah kalau sakit macam ni baik tak payah hidup. Na'udzubillah. Ada juga manusia yang cakap macam tu. Sedangkan hakikatnya Allah beri ujian, lagi besar ujian, lagi besar pahalanya. Ada pula yang kata, Ustazah cakap senang lah. Mungkin ada yang kata, kadang-kadang kalau kita nasihat kawan kita, sabarlah, ni kan ujian daripada Allah. Ada pula kawan kita kata, kamu tak rasa, kamu tak tahu apa yang aku rasa, contoh dia. Maka muslimat yang dirahmati Allah semuanya, redhalah dengan apa satu pun ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Redha dan usaha. Bukan pasrah, kena redha. Redha dalam masa yang sama usahalah untuk mengubah sesuatu itu. Baik, firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Az-Zumar ayat 10. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa batas. Punya besar pahala sabar ni sampai Allah katakan dalam Al-Quran, sesungguhnya orang-orang yang bersabarlah pahala mereka ini dicukupkan tanpa batas. Bila mana dekat akhirat nanti Allah akan cukupkan pahala tanpa batas kalau kita ni benar-benar bersabar. Kalau kita ni betul-betul sabar. Kalau kita ni sampai tahap sabar yang paling sempurna. Maksud dia bila mana Allah beri ujian terus kita rasa Alhamdulillah. Terus kita ucap Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ingat ya muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya bila mana kita ditimpa musibah, Allah kata dalam Al-Quran, ucapkanlah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan sekadar dengar kepada kematian, kita ucap, dengar je orang meninggal, kita ucap Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boleh juga, tapi hakikatnya ditimpa ujian, ditimpa musibah pun terus sebut Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Contoh dia, katakanlah na'udzubillah, tengah-tengah drive ni, pandu kereta, drive kereta, tiba-tiba accident. Tiba-tiba accident, terus ucap Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katakan tiba-tiba kita simpan duit, contoh ya, simpan duit bawah bantal, contoh. Tiba-tiba kita tak tolak bantal, tak ada dah duit tersebut. Hilang. Ucaplah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tengah-tengah masak, contoh ya, tengah-tengah masak, tiba-tiba ada binatang jatuh dalam masakan. Ucap Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tiba-tiba suami marah, contoh ya, suami marah, ucaplah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nak katanya Allah kata, ujian yang sikit ataupun yang besar, daripada sekecil-kecil ujian sampai sebesar-besar ujian, ucaplah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baik, bila mana kita tergolong dalam golongan yang sabar, maka insya-Allah pasti Allah akan cukupkan pahala untuk kita tanpa batas. Nak katanya pahala yang sangat-sangat besar. Baik, pada muka surat 149. Sebaliknya, apabila seseorang ditimpa musibah, kemudian dia menangis semahunya, menyesali apa yang berlaku hingga hilang kawalan diri, maka dia telah menimpakan dirinya dengan dua bentuk musibah.
Baik, untuk seseorang yang ditimpa musibah, Allah beri musibah, Allah beri ujian, maka orang tersebut memilih jalan untuk menangis semahu-mahunya. Katakan Allah beri ujian yang besar, maka orang tersebut pilih untuk menangis semahu-mahunya, untuk menyesali apa yang berlaku, sampaikan tak dapat nak kawal diri sendiri. Maka orang tersebut telah menimpakan dirinya dengan dua bentuk musibah. Yang pertama adalah musibah ujian dan kebinasaan di dunia. Bermaksud musibah yang pertama adalah musibah yang ditimpanya itu. Katakan contoh dia aksiden. Kita kemalangan, na'udzubillah. Ada orang tersebut dia kemalangan, maka lepas kemalangan dia menangis-nangis. Sebab apa? Katakanlah kemalangan patah kaki, contoh ya. Naik motor, bawa laju, aksiden, patah kaki. Dekat hospital dah sedar tu duk menangis-nangis. Kenapalah aku bawa laju tadi? Kan dah aksiden. Kenapalah kaki aku sampai patah ni? Itulah bawa laju lagi, contoh. Dia menangis dengan musibah yang Allah beri. Maka musibah yang pertama adalah musibah yang ditimpanya itu. Musibah ujian di dunia. Kemudian musibah yang besarnya itu adalah yang kedua, iaitu musibah kehilangan pahala. Musibah kehilangan pahala yang sepatutnya diperoleh daripada dia bersabar. Maksud dia, bila mana dia sedih dengan apa yang terjadi, dia menyesal dengan apa yang terjadi, Allah beri ujian, kita sedih. Maka kita ni sebenarnya ditimpa dua musibah. Yang pertama adalah musibah yang sedang kita hadapi. Yang kedua, musibah yang besar adalah musibah hilangnya pahala kita. Sebab apa? Sebab ingat muslimat yang dirahmati Allah semuanya, bila mana Allah uji dengan musibah, Allah beri kita ujian, tanda Allah apa? Tanda Allah sayang. Allah beri kita ujian, ingat ya, ujian senang ataupun susah, semuanya itu tanda Allah sayang dekat kita. Bila mana Allah sayang, Allah kasih pada kita, maka Allah beri pahala. Tapi tanpa sedar, kadang-kadang kita tahu Allah beri ujian, tapi kita meratapi ataupun kita menangis sedih dengan ujian yang Allah beri, ataupun kita persoalkan balik Allah, kenapa Allah beri kita ujian ini, maka kita sudah pun kehilangan pahala yang sepatutnya kita dapat. Kita dah kehilangan pahala yang sangat besar yang sepatutnya sebenarnya kita boleh dapat pahala tersebut bila kita sabar. Tapi kita ni dah ditimpa ujian, kita pun duk menangis, maka hilanglah pahala tersebut yang sepatutnya kita akan dapat pahala yang besar. Maka rugilah mereka yang tergolong dalam golongan ini. Rugilah mereka yang ditimpa ujian tapi kehilangan pahala. Rugilah mereka yang ditimpa ujian, ditimpa musibah tapi kehilangan pahala. Tapi beruntunglah bagi mereka yang diberikan ujian, ditimpakan musibah dan mendapat pahala yang besar. Berbeza dengan rugi mereka yang ditimpa musibah, ditimpa ujian dan kehilangan pahala. Sudahlah ditimpa musibah, sudahlah ditimpa ujian, hilang pula pahala. Tak dapat pula pahala. Na'udzubillah. Jadi kita kena ingat, bila mana Allah beri kita ujian, kena bersabar. Sebab apa? Sebab kita nakkan pahala tersebut. Baik, pada perenggan yang seterusnya, ketahuilah bahawa orang beriman itu adalah orang yang sentiasa bersyukur dengan setiap kebaikan dan keburukan yang menimpa dirinya, ditambah dengan kesabaran ketika ditimpa musibah. Ingatlah muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang beriman itu adalah orang yang sentiasa bersyukur dengan setiap kebaikan dan keburukan yang menimpa dirinya. Orang yang beriman ada sifat sabar. Orang yang beriman ada sifat redha. Orang yang beriman pasti rasa syukur. Ada rasa syukur. Orang yang beriman ada rasa syukur. Bila mana ditimpa ujian, terus rasa syukur. Itulah tanda orang yang beriman. Bila mana Allah uji dengan kesenangan pun rasa syukur.
itulah orang yang beriman. Bila mana Allah uji dengan kesempitan, kesusahan tapi masih rasa syukur, itulah tandanya dia adalah orang yang beriman. Orang yang beriman adalah orang yang sentiasa bersyukur dengan apa pun setiap kebaikan dan keburukan yang menimpa dirinya. Yang baik pun bersyukur, yang buruk pun bersyukur. Yang baik dapat nikmat banyak pun bersyukur. Dapat kesusahan banyak pun bersyukur. Biasanya manusia ini fitrahnya dapat nikmat banyak terus lupa Allah, na'udzubillah. Dapat nikmat banyak terus tak ingat Allah, terus tak ingat nak salat. Ataupun mungkin salat tak tinggal, masih salat tapi doanya tu tinggal. Dah dapat dah apa yang kita minta pada Allah, Allah kabulkan, Allah beri. Kita pun terus tinggal doa kepada Allah. Terus tak merayu dah kepada Allah. Terus dah tak meminta pada Allah. Na'udzubillah. Jadi kita kena ingat orang yang beriman itu adalah orang yang sentiasa bersyukur dengan kebaikan dan keburukan yang Allah berikan kepadanya. Ditambah pula dengan kesabaran ditimpa musibah. Kesabaran ketika ditimpa musibah. Inilah golongan yang memiliki kehebatan peribadi unggul sebagai mukmin sejati. Mungkin selalu dengar mukmin sejati. Mukmin sejatinya itu apa? Mukmin sejati itu apa? Mukmin sejati adalah yang kita sebutkan tadi. Orang yang sentiasa bersyukur dengan kebaikan dan keburukan yang Allah beri dan bersabar dengan apa yang musibah. Dan bersabar dengan apa pun musibah yang Allah beri, itulah mukmin sejati. Jadi cuba kita muhasabah diri kita ni nak jadi mukmin biasa ke? Ataupun mungkin kita nak jadi Muslim sahaja? Ataupun mungkin kita nak jadi mukmin yang sejati? Bermaksud sebenar-benar mukmin. Sebenar-benar mukmin. Maka ingatlah mukmin sejati, lagi sekali kita ulang, mukmin sejati adalah hamba Allah yang beriman, yang bersabar dengan segala musibah yang Allah beri dan bersyukur dengan kebaikan dan keburukan yang Allah beri. Sabar dan syukur, itulah mukmin yang sebenar-benarnya. Baik, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ajibtu lil mu'mini idza asabahu khairun hamidallaha wa syakara wa in asabathu musibatun hamidallaha wa sabara. فالمؤمن يؤجر في كل أمره حتى يؤجر في اللقمة يرفعها إلى في امرأته." Baik. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sebuah hadis yang sahih, aku sungguh takjub. Ajibtu lil mu'min. Aku sungguh takjub kepada orang yang beriman. Nabi yang sebut. Aku sungguh takjub kepada orang yang beriman kerana apa? Idza asabahu khairun hamidallah wa syakar. Jika dia memperolehi kebaikan, maka dia memuji Allah dan bersyukur. Wa in asabathu musibatun hamidallah wa sabar. Jika dia ditimpa musibah, maka dia akan memuji Allah dan bersyukur. Fal mu'minu yu'jaru fi kulli amrihi. Sesungguhnya seorang mukmin itu diberi ganjaran pahala dalam setiap urusannya, hatta yu'jara fil luqmati yarfa'uha fi mura'ati. Sehingga kan kepada secebis makanan yang disuapkan ke mulut isterinya. Maksud dia, Nabi kata Nabi sangat takjub dengan orang mukmin, orang yang beriman, ketika mana dia diberikan kebaikan, maka dia puji Allah dan syukur. Allah beri kebaikan, maka dia puji Allah. Alhamdulillah. Dia puji Allah dan dia bersyukur. Bila mana dia ditimpa pula musibah, dia puji juga Allah dan bersabar. Puji juga Allah dan bersabar. Tadi bila mana Allah beri kebaikan, maka dia puji Allah dan bersyukur. Bila mana Allah beri ujian, maka dia puji Allah juga tapi dan bersabar. Maka orang mukmin ini akan diberi ganjaran pahala dalam setiap urusannya. Segala apa pun yang dia buat, dia akan dapat pahala, sehingga kan secebis makanan yang disuapkan ke dalam mulut isterinya. Nak katanya
Sekecil-kecil perkara yang dia buat pun akan dapat pahala. Ini Nabi yang sebut ni. Orang yang bersabar dan memuji Allah ketika mana ditimpa ujian, dan orang yang bersyukur dan memuji Allah ketika mana Allah berikan kebaikan, maka mereka ini akan mendapat pahala dalam setiap apa pun yang mereka buat. Contoh ya, masak untuk suami pun dapat pahala. Buka telefon, search benda yang baik-baik, cari benda yang baik-baik, baca benda-benda yang baik-baik pun dapat pahala. Nak katanya Allah akan beri pahala untuk setiap urusannya. Maka sebagai perakhiran pada muka surat 150, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah pernah berkata dalam syairnya, sabran jamila ma aqrabal faraja, man raqaballah fil umuri naja, man sadaqallah lam yanalhu adha, wa man rajahu yakunu haitsu raja. Bersabarlah dengan baik, niscaya kelapangan itu begitu dekat. Barang siapa yang mendekatkan diri pada Allah untuk lepas dari kesulitan, maka dia pasti akan selamat. Barang siapa yang begitu yakin dengan Allah, maka dia pasti tidak merasakan penderitaan. Barang siapa yang selalu berharap kepadanya, maka Allah pasti akan memberi pertolongan. Sabran jamila ma aqrabal faraja. Imam Asy-Syafi'i katakan, bersabarlah kita semua. Bersabarlah wahai muslimat yang dikasihi Allah semuanya. Kerana apa? Kerana kelapangan itu dekat dah. Kita kena yakin bila mana kita sabar, pasti jiwa kita akan lapang. Cubalah satu hari Allah beri ujian, cuba kita sabar terus. Cuba jangan persoalkan. Terus sabar, pasti jiwa kita akan lapang. Cuba try. Cuba bila mana Allah beri ujian, terus sabar, pasti jiwa kita akan lapang terus. Hati kita akan terus tenang. Barang siapa yang mendekatkan diri kepada Allah, sesiapa pun yang mendekatkan diri kepada Allah untuk terlepas dari musibah yang Allah beri, maka pasti akan selamat. Bila mana Allah beri ujian, Allah beri musibah, kita bersabar. Dah bersabar, Allah bagi jiwa yang tenang. Allah bagi hati yang lapang. Kita pun datang pada Allah, merintih pada Allah, minta tolong daripada Allah, maka pasti, bukan mungkin, tapi pasti akan selamat. Pasti akan selamat orang yang mendekatkan diri kepada Allah, yang merintih pada Allah, minta tolong pada Allah, pasti akan selamat. Barang siapa yang begitu yakin dengan Allah, sesiapa pun yang sangat yakin dengan Allah, maka pasti kehidupannya di dunia tak akan dia dapat rasakan penderitaan. Sesiapa pun yakin dengan Allah, yakin dengan apa pun yang Allah bagi. Allah beri ujian yang besar, Allah bagi ujian yang kecil. Kita tak akan dapat rasa deritanya kita untuk tempuh ujiannya itu. Kita tak akan dapat rasa susahnya kita untuk tempuh ujian yang Allah beri ni. Kerana apa? Kerana kita yakin dengan Allah. Kita yakin Allah bagi ujian mesti ada sebab. Kita yakin Allah beri ujian mesti ada sebab. Kadang-kadang contoh barang yang kita sayang tiba-tiba hilang. Ujian juga tu. Barang yang kita sayang tiba-tiba hilang. Tapi kita kena yakin ujian yang Allah beri ini mesti ada sebab. Boleh jadi barang yang kita sayang itu sebenarnya barang yang haram. Contoh boleh jadi barang yang kita duk sayang sangat tu barang yang tak elok, sebab tu Allah hilangkan. Nak katanya, apa pun ujian yang Allah beri, dari sekecil-kecil ujian sampai sebesar-besar ujian, pasti ada sebab tertentu. Contoh, kita ada keluarga. Mungkin, na'udzubillah, mungkin kita dapat suami yang bermasalah. Kita dapat anak-anak yang tak mendengar kata. Na'udzubillah. Contoh. Maka kita kena ingat, mesti ada sebab Allah hadirkan kita dalam keluarga ini. Mungkin boleh jadi kita sebagai sumber pahala untuk keluarga kita. Boleh jadi kita ni sebagai sumber pahala untuk suami kita yang bermasalah tu. Alhamdulillah. Boleh jadi kita ni akan menjadi punca utama suami kita tu berubah. Boleh jadi. Walaupun mungkin kita tak tahu bila.
Katakan Allah uji dengan ujian, anak-anak kita semua tak nak dengar kata. Na'udzubillah. Anak-anak kita tak nak belajar agama. Na'udzubillah. Boleh jadi sebab Allah beri kita ujian. Allah hadirkan kita untuk anak-anak kita sebagai sumber pahala mereka. Allah jadikan kita, Allah hadirkan kita untuk anak-anak kita mungkin sebagai punca utama anak-anak kita berubah ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak tahu satu hari nanti. Maka akhirnya barang siapa yang selalu berharap kepadanya, maka Allah pasti akan memberi pertolongan. Ingat, Allah ini tak pernah tipu. Apa yang Allah kata ya, ya. Apa yang Allah kata betul, betul. Apa yang Allah kata Allah nak bagi, pasti Allah bagi. Tinggal kita je laksanakan tugas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat, sesiapa pun yang berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka pasti Allah akan beri pertolongan. Jangan pernah pandang rendah dengan Allah. Jangan pernah pandang rendah dengan Allah. Sebab apa? Sebab Allah yang menciptakan semuanya. Apa pun yang Allah beri, itulah yang terbaik. Kalaulah kita makin dekat dengan Allah, kalaulah kita rasa beratnya ujian yang Allah beri, terus datang dekat Allah. Kalau kita rasa kita ni dah terlalu banyak nikmat yang Allah beri, terus dekat dengan Allah. Sebab apa? Sebab pasti kita akan selamat, pasti Allah akan berikan pertolongan. Poin yang paling penting adalah yakinlah dengan apa pun yang Allah beri, insya-Allah pasti kita akan rasa tenang jiwa, lapang hati, insya-Allah. Bersabarlah wahai diri, bersabarlah wahai muslimat semuanya, insya-Allah. Ingatlah bahawasanya pasti orang-orang yang sabar ini mendapat pahala yang sangat besar. InsyaAllah kita jumpa pada esok pula, esok tajuk yang lebih menarik iaitu jenis-jenis sabar. Bila kita kena sabar ni, insyaAllah esok kita rungkaikan. Baik, saya rasa cukuplah sekadar ini sahaja. Apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang buruk itu datang daripada diri saya sendiri. Hakikatnya kedua-duanya itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Ustazah. Assalamualaikum Assalamualaikum. sahabat. Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustazah. Assalamualaikum Ustazah. Terima kasih banyak-banyak.